วันนี้จะทำแกงมัสมั่นค่ะ Today I'm going to cook มัสมั่น curry พริกแกงมัสมั่นขมิ้นเม็ดมะม่วงหิมพานต์มัสมั่น curry turmeric and cashew nut potatoes chicken tamarind sauce น้ำมะขามนะคะขาไก่แล้วก็มันฝรั่ง coconut milk salt แล้วก็อันนี้พริกบดเฉยๆค่ะจะเอามาเติมเพื่อสีสัน chili paste to be more little bit colorful and this is salt coconut milk chicken drumstick what else and star anise โปยกั๊กนะคะอบเชย cinnamon ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ put coconut oil 1 tablespoonเปิดเตานะคะ turn on the cooker ต่อไป turmeric ขมิ้นนะคะแล้วก็พริกแกงพริกคนค่ะ stir until mix it well หลีไฟลงเล็กน้อยนะคะเติมน้ำนิดหน่อยค่ะไม่งั้นมันจะไหม้เกิน I add a little bit of water otherwise the curry will be burned so I add 1 more tablespoon of curry and 1 spoon of chili pasteมัสมั่น curry ทำเองนะคะ I homemade curry paste and I add more chili and curry paste because it's quite a lot of meat and potatoes ก็เติมพริกแกงกับพริกบดไปอีกนะคะพริกแกงนี้ทำเองเดี๋ยวจะเอาลิงก์ไว้ข้างล่างของวิดีโอSo I put the link of homemade masman curry paste at the link below. Okay. When fry until fragrant. Now ready to add potatoes. It is okay if you want to add chicken first.แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ add chicken mix it well with the curry paste ผสมให้เข้ากันดีนะคะแล้วก็ให้หนังมันหดหน่อยๆค่ะ so the chicken the skin of chicken will be a little bit shrink because the electric cooker difficult to control the heat. It's not like gas cooker or charcoal. Mix until the skin a little bit shrink. ก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งหนังไก่หดตัวหน่อยๆนะคะบางสูตรก็จะใส่หัวหอมไปด้วยค่ะ Some recipe they add onion but I put onion in curry paste already ก็ใส่หัวหอมไปในเครื่องปรุงของพริกแกงแล้วก็ไม่ใส่อีกต่อไปเราจะใส่
กะทินะคะ so next I put about 1 ladle of coconut milk เติมน้ำไปเติมกะทิไปประมาณ1กระจาดแล้วก็เอาน้ำเติมไปเท่ากันนะคะ and add water just about the same amount and this time I put high heatใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะ salt 1 tablespoon ต่อไปจะใส่มะม่วงหิมพานต์นะคะ so next I put cashew nut Next I'm going to add brown sugar 1 tablespoon ต่อไปใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ1ช้อนโต๊ะเติมน้ำกะทิอีกค่ะอันนี้จะเป็นการเติมกะทิขั้นตอนสุดท้าย so I add coconut milk some more this gonna be last coconut added put until cover chicken and potatoes okay then I put the spice star anise and cinnamon next I add this is sour tamarind sauce อันนี้ก็คือน้ำมะขามเปียกนะคะก็เดี๋ยวเติมไปชิมไปค่ะ so I taste the way I like it I don't measure properly this is Thai food we not measure properly especially home cook anyway I like a little bit more sweet. I add some more 1 tablespoon of sugar. Okay, I like to add peanuts ก็เดี๋ยวจะใส่ถั่วลิสงนะคะ so if you don't have peanuts or you don't have cashew nuts you can take only one of it ถ้าไม่มีถั่วลิสงก็ใส่มะม่วงหิมพานต์นะคะถ้าไม่มีมะม่วงหิมพานต์ก็ใส่ถั่วลิสงได้แต่พอดีที่บ้านมีทั้ง2อย่างเลยใส่ทั้ง2อย่าง so I got 2 cashew nuts and peanuts so I use both of them you can use either one of them now I let it simmering about 15 minutes ก็จะปล่อยให้เดือดอีกประมาณ15นาทีนะคะปิดฝาหม้อก่อนจะได้รู้เร็วๆ so I put the cover to keep the heat in the wokเรียบร้อยค่ะ
น่าอร่อยไหมคะyummy